Nɛr malä kɛ nhiam kä na dhial kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer TV. Jɔwän go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl, live video mi cä guɔ̱ɔ̱r kɛ kɔr thaani cop kɛ rɛw kiɛ thaani diɔ̱k ɛn walɛ. Kä dämandan kɛɛl mi cɔal Apollo kä social media. Apollo, kɛ video ni kɛ tin kɔn cä guɔ̱ɔ̱r ram mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. But walɛ ti kɛ mi tɔt mi ci tuɔɔk kä jɛ. Mi mɔ ŋa̱c jɛn ɣöö cɛ wi̱c nɛn diaal cɛ gɛy kɛ ɣöö ci na wä kä live video, laŋ kɛ jɛn ɣöö ji̱n cu nɛmɛ cu jɛ lat. Kä video mi tekɛ thaani da̱ŋ diɔ̱k, ɛnɔ. A jɛn go̱r jɛn ɣöö dee jɛ näk a police ni tin kɔn in te raar. Ɛnɔ. Ca jɔwän nɛy diaal ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ läŋ, nɛy ti di̱t cikɛ wä thi̱n, ɛnɔ. Nɛy ti di̱t te luɔth ɛ bä rɛy Nuer community. Kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö jɛn ɛ wun Nuɛrä mi go̱r luäk. Go̱r ɛ luäk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö tëë kä ɣöö jɛn dɔ̱ŋ dee jɛn ɛ kɛ ɣöö jɛn jälɛ kɛ mac, jɛn tëë kɛ mɛc ti cop kɛ rɛw rɛy thor biɛl ɛnɔnɔ. Kä jälɛ kɛ tin kɔn jäl kɛ jɛ. So, mindan a ci tuɔɔk thiaŋ. Go̱r jɛ nɔ Nuer community cɛ rɔ dee nyɔk kɛ mi loc jɛ rɔɔdɛ. Gari go̱r kɔn luäk kɛnɛ kɔn diaal kɔn tin tekɛ trauma, tin kɔn tin guic kɔn kɛ nɔ cuc kɛ. Sometime, la kɔn kul bi na go̱r nɔ baran ban jɛ bi luäk after that cɛ kuk condition mi di̱i̱t kɛ wä dɔ̱ŋ dee yieth dee jɛ bath. Cɛ feel sad ɛlɔ̱ŋ kɛ mi naan ci wä dee la̱t ta̱a̱ dan ɛn ma ruacɛ kɛ jɛ. Ca jɛ ɣɔn ɛn ɛ ti di̱t kä wä dee jɛ convince cɛ kɛn cɛ jɛ nhɔk. La jiök naan wä bä rɔɔdɛ näk kiɛ bä yieth kɛ police ni. Nɔmɔ nyuɔth jɛ gɔaa ni wä community dan go̱o̱r wä dee na nyɔk mi nyuur na thi̱n dee ni diaal kɔn tin tekɛ trauma kiɛ tin cuc rɛy ŋi̱nikiɛn dee kɛ luäk kɛ cär ti gɔw. Kɔ ti nɛy ti tekɛ cär ti gɔw ti te guänh kɔn ti kɛ thi̱n, but ca kɛ luäk kɛ cär, kɛ ta̱a̱ dan guiy kɛ, but yɔ mi dan bi tekɛ condition bi na kulɛ wä na kä jɛ. So mëë ci rɔ lat kä Apollo there happen kɛn anybody mi ta̱a̱ there, ɛnɔ, go̱r jɛn wä dee kɔɔdan luäk. A kɔn ci kulɛ wiaa bi gua̱a̱th dan ɛn ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n banɛ kulɛ wä kɔn kac thi̱n luäk kɔn. Go̱r kɔn wä dee kɔɔdan luäk before kɛn ni tuɔɔk mi canɛ nɛn wä tëëkɛ some drama ti wëë thi̱n ti ci jiɛk ti ci ran cɛ dee wä thi̱n. Go̱r jɛ dee kɔn lat. But mi bi kɔn mi na kac thi̱n kɛ gua̱a̱th dan ci riɛk cɛ kulɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ci kɔn mɔ, ci kɔn bi luäŋ kɛ mi dee kɔn solve. Ce̱tkɛ mɛn ci tuɔɔk. Apollo lar jɛn ɣän liɛŋä yɛ. Liɛŋä yɛ lo̱ŋ, but ŋot ɛ yɔ bɛ wä kac nhial ko bɛ rɔɔdɛ näk. Bɛ mac bɛ tuɔm wi̱i̱dɛ. So nɔmɔ riŋ bec bec. Ɛn mɛn ci tuɔɔk kä Canada, ni ti kɔn ti kä Canada tin la Nuääri, go̱r jɛn ɣöö dee yɛn gaat Nuääri tin wi̱ni mi di yɛn ŋa̱c ɛn ɣöö guäthkiɛn ti kɛ ni. Ala go̱r kɔn banɛ rɔɔdan muc kɛ cär, bi yɛn ka convince kɛ dup tin kɔn dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ guak kɛ jɛ. Dhɔran piny wanɛ mɛ, dhɔran kɔn ikɔl a Nuääri, ro̱l Nuääri. La ciaŋ becɛ. Mi ciaŋ becɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kä tëëkɛ gaat i̱ go̱rkɛ kɛ jɛn ɔ bikɛ gua̱a̱th ti yɛn thi̱n gua̱a̱th ɛmi. Kä ba lɔ ji̱kni ciaŋ mi ce̱tkɛ ciaŋ ɛmɔ, ŋot ɛ bä becɛ mɛth. La lɛr ciɛ gua̱a̱th mi dee gua̱n ɛ jɛn, kä gua̱a̱th dan ti kä Africa. So mëë ca nyuɔth thiaŋ, a dämandan ni Apollo, jɛn ɛ listen mi go̱r ɔ dɔ̱ŋ dee kɔn diaal ɛ lään, ko ca jɛ dee go̱r ɔ dee rɛ tuɔɔk kä gat dɔ̱diɛn. Ɛnɔ, cɛ kɔn tuɔɔk kä nɛy tëë nhiam tëë ci wä. Tëëkɛ video mi cɛ kui̱c kɛ gua̱a̱th ëëdan ti kɔn a dämandan kɛl mi ca bar nɛ. Mi ci bɛ raar. Cu police ni jɛ luɔny, luɔny jiök. Cu jiök kulɛ yɔt, ɛn gua̱a̱th mi cua yu bar jɛ. Ɛnɔ, kä tëëkɛ some minute ruacɛ kɛ nɛy ti kɔn ila police ni. Ɛnɔ, kɛ kɔrɛ mi ca luɔny jiök ni, cua näk ni jɛ kɛ nɛy kɔn la police ni. Right now, kä duŋ Apollo, kiɛ ruɔt cɛ jɔwdɛ nɛn, cɛ ciötdɛ nɛn ca gɔr ruɔt. So, Apollo, kiɛ ruɔt, ala jɛn tëë ni kɛ some hours, like 3 to 4 hours, okay? Tëë kä live video, ruac jɛ kɛ Nuääri, kua jɛ convince, a kä cɛ rɔɔdɛ gɛ diɛw jɛ di yɛn thur di nɛn gua̱th mɛni. So, cɛ thur ila gua̱th mɛni. So, nɛmɛ, ɛŋu mi nyuɔthɛ, nyuɔth jɛ ni wä gaat Nuääri dee kɔn raan luäk guäth kɔn diaal. Dee kɔn raan luäk thilɛ mi ci ni tuɔɔk. Kɛ wä jɛn cɛ lar ni wä, ɛŋu dee yɛn kulɛ ben ɛ tämɛ. Ɛn wä bia ben, bia break ka. So, mɛn jɛ kan kä ruadɛ, ɛ wä jɛn cɛ go̱r ni wä liŋ ɛ Nuääri, kɛ wä jɛn tëëkɛ ti cɛ went through. Mi ci kɔn go̱r nɔ bar ran luäk ɛ kɛn mɔ kɛn tuɔɔk kä ram mɔ. Ɛ wuni kä mɛn kɛnɛ wuni. Banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ gua̱th ɛn wi̱i̱ bi kɔn tekɛ nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ ti bi kɔn ka̱n ɛn ti bi break down. Kä cak bi luäŋ kɛ luäk kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cɛ wee lo̱ŋ. Ni ciaŋ la dɔ̱ŋ la tuɔɔkɛ kä ca ji̱ bi luäk kiɛ ca ji̱ bi jiök ɛn ɣöö weri nɛ la tëë rik ti ŋuan kɔ̱kiɛn ti bi wä tuɔɔk run. Of course la ran a pal kɛ ram mi ca ram mi di̱i̱t a wä, but community dan go̱o̱r a luäk kɛ cär kɛ cäŋ. Ɛn ɛ wɛɛr cuc kɔn thi̱n thil gua̱th mi ci kɔn cuc thi̱n dee wee dan cuc kɔn thi̱n, wi̱i̱ni raar cuc kɔn thi̱n, so go̱o̱r kɔn ɔ dee dan luäk kɛ cär gɔw. Ɛnɔ. Mɛni video mɛn ko thuɔk nin ta̱a̱ thi̱n guic video. But video cɛ ɛn ɛ lo̱ thil live video rɛdiɛn mi cɛ ben live kɛ jɛ. Ɛn ɣöö tëë kä condition mi tëë din tämɛ. I don't know kuacä condition danɛ tëë thi̱n. So mi ji̱ ram mi ŋäc mɛ danɛ ci thuɔk kä dämandan ni Apollo, please drop it there. Jɛn cɛ kɛn. Cɛ kɛn ɛn Apollo thil mi ca lɛ kɛ jɛ police ni. Kɛ ɣöö Apollo rɛy thɔr biɛl tëëkɛ mec da̱ŋ rɛw. Tëëkɛ mec da̱ŋ rɛw kɛ mi dɔ̱diɛn tekɛ jɛ mi ca ŋäc ɛ cɛ lat ɛ jɛn. A nyɔk rɛy video kä cɛ lat ɛ jɛn tëëkɛ tëk ram mi cɛ ka̱n. Kiɛ cɛ raan cɛ jɛn kä jɛn video ci kɔn ɛ nɛn. But a nyɔk nɛy ti kɔn ti kä comment section lar kɛn ɛ no, Apollo thilɛ ram mi cɛ näk. Apollo dɔ̱ŋ ci car ci nyuɔn ɛ jɛn. Nobody know. A nyɔk within the video ba lat ɛ jɛn ɣöö ɣän a dɔ̱ŋ ba luny run kiɛ ba luny kɛ jiɛc lat kɔn walɛ Friday. Kɛ weekend dɔ̱ŋ ca dee ma luny. But ɛn kuacä status dan tëë thi̱n right now ɛn Apollo. Ɛn ɣöö mi ram te tekɛ kiɛ ram mi te di kiɛ ca yɛn walɛ ɛŋu tuɔɔk go̱r jɛn ɣöö dee yɛn a lat ɛ gua̱a̱th mɛ kä comment section kɛ ɣöö go̱r ɣöö dee jɛ ŋa̱c. Ɛŋu mi tuɔɔk kä Apollo. Gar ca rɔ dan luäk kɛ cär te gɔw te dee kɔn naŋ nhiam. Ɛnɔ. Mɛn diaal kɛnɛ wun Nuɛr diaal kɔn tin ca jɔwdiɛn luäŋ kɛ ɣöö dee kɛn Apollo dee kɛn convince. Kuoth Nhial puɔth yɛ kɛ yɛ bo̱o̱th ɛ kɔ bi yɛn cär tɔ̱tɔ̱ bi yɛn ka thum ni ciaŋ rɛy do̱n Nuɛri. Kɛn kɔn go̱rkɛ raan la ja convince. So mi la negative ni ciaŋ cɛ gua̱n ni ciaŋ nɔ bi kɔn raan bi kɔn bil. Of course dee jɛ bil kɛ tin kɔn ni diɛn la but mi ci tam cɛ ben ko ti mi jiäk tuɔk raan thil mi go̱r bil in gua̱th mɔ. Ba yi go̱r duɔ̱ɔ̱p mi dee jɛ cum kɛ jɛ dee nyuɔth ɔ jɛn ram dee na luäk kɛ lät ikä kɛ dɛr ci man luäk kɛ dɛr wec Nuɛr dee jɛ luäk. So kɛn kɔn tin go̱r kɔn kɛn wä dee kɔn kɛ lät. La trauma becɛ. Dämandan go̱r a luäk kɔn diaal go̱r kɔn luäk kɛ cär. Okay. Ɛn gua̱th ran thin special go̱r jɛn ɣöö denɛ drug kiɛ tin kɔn cam kɛ tin yar kɛ ŋi̱eth bä dee kɔn kɛ woc. A nyɔk mec ro mec ni ciaŋ cɛ gɔaa mac jiɛkɛ special wec dan ti yɛn thin inɛ kɔn la Nuɛrɛ wi̱i̱ raar becɛ mɛth ro mac. Of course cɛ liŋ ɔn ro la raar ro diɛn gaŋ kɛ mec, okay, dee raar ro ku gaŋ, but becɛ mɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ run ba ji̱ cu go̱r nɔ ci mi jiäk lat ba i̱ yiɛn kiɛ ba i̱ mi kɛ riɛk nɔmɔ mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. So jɔw mɛ go̱r jɛn wä dɛr wä kɛ yɛn i̱ canɛ go̱r nɔ banɛ kɔn diaal banɛ kɛ luäk kɛ trauma dan tekɛ thi̱n kiɛ rik tin kɔn in tekɛ thi̱n rɛy tin yɛr ŋi̱thkiɛn kiɛ yɛr cärkiɛn. Jɛn jɔw dan go̱r ɛ dee nyuak yɛ kɛɛl cucɛ pär wä jɛn wä jɛn bi channel bi support ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.